Keupeue imum teutab geudong bak rakaat keulhèe kareuna ka beupakaian deungon peureulèe, dan geutanyoe makmum teutab taduek tasyahud awai, nyan keuh nyan nyang beureumasalah. Bila mana imam telah berdiri tegak, geutanyoe makmum falyaqum, hendaklah berdiri tegak. Atau falyantasib, berdiri tegak. Wa illa, dan jika tidak, geutanyoe makmum han tatem ék berdiri tegak bersama imam, batalat salatuhu, bateue seumayang. Bagaimana hukum orang yang memperlambatkan diri untuk taharruk sehingga watèe imum geurukuk baru geulakukan takbiratul ihram, nak pri Fatihah? Jadi, imum ka bunoe ka takbiratul ihram. Ka lheueh geubaca Fatihah, hana geubeudôh, geuduek keudroe. Biasa keujadian meunyoe di gampông-gampông bak seumayang taraweh, duek, geu-eu, seubeuen, seuiet, imum ka bunoe ka takbiratul ihram lom geubeudôh, ka abéh geubaca Fatihah lom geubeudôh, ka abéh geubaca ayat Teungku Imum lom geubeudôh. Begitu imum geurukuk geubeudôh, Allahu Akbar, kram geurukuk. Nyan peukateuen ureuëng beu-eu seuiet. Ka biasa lam gampông na, nak pri Fatihah. Jadi, jeuet keu peurtanyaan, apakah si makmum tersebut, yang pertama, apakah dia mendapatkan pahala 27 berjamaah? Yang kedua, apakah dia mendapatkan rakaat? Peue na geuhitong rakaat deungon mita Fatihah pri? Nyan nyang jeuet keu peurtanyaan. Jawaban yang pertama, peue na meurumpok pahala 27? Jawaban meurumpok. Geutanyoe nyang berjamaah teutap meurumpok pahala 27. Peue watèe tapeugét meunan meurumpok pahala 23, 27. Walaupun ka tapeugét meunan, teutap meurumpok pahala 27. Kon arti kata watèe ka tapeugét meunan meurumpok pahala 23, dit, kon, teutap 27. Cuma meunyoe di gob 27 mato tronton, geutanyoe 27 boh becak dayong, 27. Di gob 27 leumo, geutanyoe 27 aneuk lok, 27. Kon arti kata tapeugét meunan meurumpok pahala 15, kon lé 27, 27. Pahala berjamaah teutap meurumpok pahala 27, cuma di gob meurumpok pahala 27 boh leumo, geutanyoe pahala 27 boh aneuk lok. Meunan bah. Kon meurumpok 23, teutap 27. Nyan jawaban nyang pertama. Jawaban nyang kedua, peu kheueh lé si makmum nyang lagèe nyan ék geuanggab meurumpok saboh rakaat kareuna sengaja jimita Fatihah pri? Jawaban, ateueh nama si makmum sempat menetap ukuran qadar subhanallah, bahasa lain, sempat menetap qadar tumakninah dalam rukuk bersama imam, tetap dihitung rakaat. Ateueh nama sempat menetap ukuran qadar tumakninah dalam rukuk bersama imam, tetap dihitung rakaat. Hitong. Kiban han meuhitong, kareuna jih meurumpok rukuk bersama imam. Keucuali jitreun jih bak rukuk geuék Teungku Imum, nyan han meurumpok. Atau mucom punca, plup troh jih, plup geubeudôh Teungku Imum, hana sempat menetap ukuran qadar tumakninah atau qadar subhanallah bersama imam. Meunyoe hana sempat menetap qadar tuma'ninah, han meurumpok rakaat. Tapi bila mana si makmum bunoe sempat menetap ukuran qadar tuma'ninah, tetap mendapatkan rakaat. Karena Fatihah si masbuk geutanggong lé teungku imum, meurumpok rakaat. Cuma persoalan, berarti geucok kesimpulan lé ureuëng nyang beu-e-beu-e seuiet nyang sering-sering meunan, berarti aman ni kamoe. Tetap pertama meurumpok pahala 27, nyang keudua tetap meurumpok rakaat. Aman. Hai keu meunan bagi nyang di likot nyang preh teungku imum rukuk untuk mita Fatihah pre. Ya, aman. Rot segi meurumpok rakaat, aman. Meurumpok rakaat. Rot segi Fatihah geutanggong lé teungku imum, aman. Geutanggong karena geutanyoe masbuk. Dari segi meurumpok pahala 27, aman. Tetap 27, kon 20 lé. Nyang hana aman, hor. Maka kon rot nan mantong takalon sisi. Kon takalon sisi rot meurumpok rakaat, rot geutanggong Fatihah lé teungku imum, rot pahala 27, kon rot nan mantong takalon. Na sisi-sisi laén nyang hana tameurumpok lé geutanyoe. Toh sisi-sisi laén. Dubna rugoe geutanyoe bila mana geutanyoe masbuk. Dubna rugoe. Nak tatuoh dubna rugoe bila mana geutanyoe masbuk. Taulang keumbali peulajaran sithon ka u likot. Nak takalon dubna rugoe. Abdurrahman bin Auf, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak saboh beungoh masbuk saboh rakaat seumayang suboh, karena neuwoe meuniaga dari nanggroe Syam. Sibok bak neuikat unta bak-bak kurma, neuparkir unta, meunyoe kheun tanyoe teungoh neuparkir moto tronton 100 boh. Watée nyan geulantoe tronton unta, peunoh barang ateueh rhueng unta, neuikat saboh-saboh, neuikat, neuikat. Teungoh neuatue neubuang. Sehingga masbuk saboh rakaat seumayang suboh. Lheueh seumayang lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn sanyoe masbuk saboh rakaat. Seudeh that lôn, ya Rasulullah. Susah that lôn, ya Rasulullah. Lôn hana seunang, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, seandainya 100 boh unta lôn meuseudeukah uroe nyoe, ya Rasulullah, keu droeneuh untuk digunakan di jalan Allah, apakah tergantikan masbuk lôn bunoe saboh rakaat?" Neujaweueb Rasulullah, "Tidak." Man 100 boh unta? Saboh unta padum yum? Saboh unta yum 50 juta. Karena na jamaah padum thon ka u likot nyang payah bloe unta. Pelanggaran dalam ihram, pelanggaran rayeuk. Saboh unta 50 juta. 100 boh unta 5 miliar. 5 miliar tatayangkan harta geutanyoe hana yum. Raya that rugoe masbuk. Adak meudeh 5 miliar tajok harta geutanyoe, nyan masbuk saboh rakaat, kon ék tergantikan? Ternyata tidak. Dubna rayeuk rugoe watée masbuk saboh rakaat. Ngon péng 5 miliar mantong raya rugoe. Dan meudeh tacok péng 5 miliar, tatôb masbuk bunoe, selesai, han selesai. Rayeuk rugoe berarti, kon cilek-cilek rugoe. Ngon péng 5 miliar han ék tatôb masbuk nyan. Kemudian geulanjutkan lé Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, seandainya 100 boh unta bersama barang-barang nyang na di ateueh pundak unta lôn seudeukah, ya Rasulullah, lôn jok bak jalan Allah, apakah tergantikan masbuk lôn bunoe saboh rakaat?" "Tidak," kheun Rasulullah. Hop teuduek Abdurrahman. Bak ureuëng kaya disan hana yum harta gobnyan, leumoh. Nyan raya su biasa kon su droe geuh su péng. Kram hana tueng hareuta geuh nyan meutumpok. Gadôh su geuh. Hana yue muem. Leumoh ikeue Rasulullah. Hana yue muem. Artinya hana geuteupeue lé peue lom geutawarkan, geupike geuneuk andalkan seureutoh unta, geuneuk andalkan barang-barang nyang na di ateueh ureueng unta. Ternyata mandua plup geutulak Rasulullah, tetap tidak tergantikan, meutumpok payah duek. Payah duek ata abée. Nyan peue teuma geuneuk andalkan lah. Unta teuseureutoh boh tajok hana yum. Tatamah barang-barang nyang na di ateueh unta juga hana yum. Peue teuma lom taneuk tawarkan. Kemudian dilanjutkan lé Rasulullah, "Wahai Abdurrahman bin Auf, seandainya langit dan bumi bersama isinya engkau serahkan, tetap tidak akan tergantikan masbuk engkau tadi satu rakaat." Na yum lah. Maka nyang peureulée taneuk peutupat di tanyoe kon masalah meurumpok rakaat, cit meurumpok ateueh nama tateumé rukuk beusama imam. Nyang peureulée taneuk peutupat uroe nyoe kon masalah peue na geutanggong Fatihah lôn lé imum, teutap geutanggong kareuna geutanyoe masbuk, kon nyan taneuk peutupat. Peue lôn na meurumpok pahala 27, teutap meurumpok. Nyang taneuk peutupat jinoe kon nyan. Dubna rugoe disaat geutanyoe masbuk. Rot nan taneuk taanalisa barangkapeue. Bék taanalisa, oh, hana masalah. Rakaat ka geutanggong lé Teungku Imum. Sabab lôn teumé rukuk, Fatihah ka geutanggong lé Teungku Imum. Kareuna lôn masbuk, pahala 27 teutap aman kon 23. Keupeue nyan taanalisa? Ukuran seureutoh boh unta hana yum. Barang-barang nyang na di ateueh pundak unta hana yum. Dilanjutkan Rasulullah, "Seandainya langit dan bumi engkau serahkan, tetap tidak tergantikan." Peue teuma taneuk boh yum lah. Langit dan bumi bersama isinya, lam pruet bumoe na intan, na peurmata, na berlian, na yum, hana yum. Ngon peue lom taneuk boh yum. Tetap tidak akan tergantikan. Rot nan taanalisa barangkapeue. Bék tajam that. Oh, hana masalah. Sabab meurumpok rakaat, geutanggong Fatihah lé Teungku Imum, pahala teutap 27. Hana peue taduek aju, watée ka geurukuk Teungku Imum, tabeudôh, tateukeubit, pruet teurukuk. Bék sabe-sabe jalur pintas tameu'en. Bék sabe-sabe jalur fikih. Sigoe-goe na jalur-jalur laén, keulebihan, fadilah, peue teuma rahasia, peue teuma hikmah di balik peue teuma nyang teujadi. Ban takalon, ya Allah, meuhai that-that beurati. Saboh rakaat han tateumé ikot beurjamaah, dubnan rugoe. 100 boh unta, 5 miliar, langit dan bumi bersama isinya tetap tidak akan tergantikan. Meuhai beurati reuloh tanyoe. Rugoe tanyoe saboh rakaat, terlambat saboh rakaat tanyoe beurati rugoe rayeuk ka rugoe ubit. Keu jeuet rugoe rayeuk? Ya, keu ka timoh pertanyaan selanjutnya. Kon rugoe ubit. Keu jeuet rugoe rayeuk? Ya. Keu jeuet rugoe rayeuk. Peue teuma neupeugah Rasulullah dalam hadis nyang laén. Barangkasoe iteumé taharrum bersama imam, iteumé takbiratul ihram setelah takbiratul ihram imam, arba'ina yauman, selama 40 hari. Selama 40 uroe tateumé takbiratul ihram, lheueh takbiratul ihram imam. Artinya hana pernah masbuk meusaboh rakaat. Seulama 40 uroe. Siuroe simalam limong boh watée. Seulama 40 uroe hana pernah masbuk meusaboh rakaat. Tateumé takbiratul ihram setelah takbiratul ihram imam. Bara'ah minan nar, bebas daripada api neraka. Nyan masalah. Kon tajak peutupat meurumpok Fatihah, geutanggong lé Teungku Imum, meurumpok rakaat, kon nyan tapeutupat. Jéh nyang peureulée tapeutupat. Seandainya tatawarkan bak malaikat Malik Zabaniyah, "Wahai malaikat Malik Zabaniyah, nyoe pat droe 100 boh unta, bék neutiek lôn lam neuraka." Geutueng. Han geutueng, teutap geumat bak takue tanyoe pam lam neuraka. "Wahai malaikat Malik Zabaniyah, nyoe pat péng 5 miliar lôn sogok droeneuh." Sabab di donya tanyoe 5 juta tasogok dumpeue lewat. Tanyoe laén na lom. Ijo mata deungon péng 5 juta. Malaikat Malik Zabaniyah nyoe pat péng droe 5 miliar. Bék neusumpom lôn lam apui neuraka, geumat bak takue pam neuraka. Na geutueng. Na geutueng. Wahai malaikat Malik Zabaniyah, langit dan bumi bersama isinya, di dalamnya ada intan, permata dan berlian. Bék neusumpom lôn neuraka, nyoe pat neucok keudroe. Geumat bak takue tanyoe pam neuraka. Na geutueng? Na yue. Tapi dengan sempat talakukan takbiratul ihram setelah takbiratul ihram imam, siuroe simalam limong boh watée, selama arba'ina yauman, 40 hari, bara'ah minan nar. Ngon nyan tasogok malaikat Malik Zabaniyah. Na bék geusumpah geutanyoe lam neuraka. Ngon nyan tasogok. Maka di geutanyoe likot kadang-kadang di umi-umi bak seumayang taraweh keunan, alah bah lôn rukuk eunteuk tiga ngon rukuk ngon imum. Bék lé nyan tapeugah. Bék lé tapeugah keu teutap meurumpok rakaat. Teutap tanggong Fatihah lé imum. Bék lé nyan analisa jih. Dua uroe teuk ka talok lam uruek. Dua uroe teuk ka geubalot ngon ija putéh, ka talok lam uruek, ka tawoe bak Allah Taala. Keupeue nyan analisa? Balek analisa jinoe. Jih analisa. Nah, makanya analisa kadang-kadang han sép ngon fikih, payah tatamah laén. Nah, payah tatamah laén. Meunyoe ngon fikih mantong, ateueh nama kah, tateumé meunetap dalam rukuk bersama imam ka meurumpok rakaat. Nyan nyang pertama. Persoalan yang kedua, teutap mantong masalah berjamaah. Nyoe kejadian di beberapa tempat. Kejadian di beberapa tempat, di beberapa masjid. Di saat teungku imum tuwoe geuduek tasyahud awal. Nyoe sering that kejadian. Seharusnya teungku imum geuduek tasyahud awal karena ka dua rakaat tuwoe. Krum geubeudôh. Krum geubeudôh. Watée geubeudôh nyan ka intisab, ka beudiri tegak. Bahasa laén ka qaiman, dalam posisi beudiri tegak. Beudôh teuma makmum likot, "Subhanallah, subhanallah." Nyan putra ka tamuwoe. Geutanyoe nyang muphom han tapeulaku atra nyan. Tapi bagi ureuëng hana muphom, peulaku atra nyan. Geutanyoe pada tapeulaku teuma. Abi sampéng teuh, abati sampéng teuh. Pada tapeulaku dayah kiri kanan. Lheueh malém baru tawoe. Pada tapeulaku. Di ureuëng hana muphom, rata masjid. Subhanallah, subhanallah. Geupaksa geupeuingat teungku imum nak geutreun bak tasyahud awal. Nyan putra geupeugah. Timah pertanyaan. Pat teumpat tasyahud awal nyan? Teumpat tasyahud awal qablal qiyam, sebelum berdiri. Nyan inan iduek teumpat tasyahud awal. Wa idza qama, dan apabila telah berdiri, kan nyan, zala mahalluhu, hilanglah tempatnya tasyahud awal. Hana lé teumpat. Keujeuet. Karena bila mana ka tadong, dong nyan adalah rukun fi'li. Sedangkan tasyahud awal sunat ab'ad. Baca tasyahud awal sunat ab'ad qauli. Baca seulaweuet keupada Nabi dalam tasyahud awal sunat ab'ad qauli. Duek keutika membaca tasyahud awal sunat ab'ad fi'li. Duek keutika membaca seulaweuet dalam tasyahud awal sunat ab'ad fi'li. Pat teumpat di sunat ab'ad nyan tasyahud awal? Qablal qiyam, sebelum berdiri tegak. Wa idza qama, apabila kita telah berdiri tegak, zala mahalluhu, hilanglah tempatnya tasyahud awal. Hana lé teumpat jih. Keujeuet hana lé teumpat, karena geutanyoe ka berpakaian dengan rukun fi'li. Ka berpakaian dengan fardu. Hana lé teumpat, tiek peureulée jak cok sunat ab'ad hana lé teumpat. Bagi soe? Khusus lil imami, bagi si imam, wal munfarid, dan juga bagi ureuëng nyang seumayang sidroe. Khusus bagi nyan. Amal makmumu, adapun si makmum yang telah berdiri tegak, ka idong cot, imum ternyata geuduek tasyahud awal. Nyan balek. Man paki teuma ka meupakaian deungon peureulée, dong rukun fi'li meupakaian deungon peureulée. Geutanyoe makmum peureulée lom putra, geutanyoe makmum wajéb mengikuti imam. Maka geutanyoe makmum tatreun tajak duek tasyahud awal, nyan kon tatiek peureulée tajak cok sunat awal. Geutanyoe makmum ka tadong keu rakaat keulhèe, tatreun keudeh bak tasyahud awai, kon tatiek peureulèe, tacok sunat muakkad. Tatiek peureulèe, tacok peureulèe, karena geutanyoe makmum wajéb mengikuti imam. Hana reuloh. Peue pasal reuloh? Karena lebih kuat daripada takerjakan sunat peureukeun rukun fi'li nyan ketimbang mengikuti imam. Lebih kuat fardu mengikuti imam. Geutanyoe makmum wajéb mengikuti imam, hana beutôi. Cit wajéb treun. Ya, balek bak thot. Timoh masalah, balek bak thot. Imum bunoe ka geubeudôh geudong bak rakaat keulhèe. Meunyoe ka beudiri teugak, bèk lé tapeuteubiet kalimat labah teuh, "Subhanallah, subhanallah." Keupeue lom? Nyan seandainya imum geutreun, geutanyoe meusaboh meuseujid meuruwah seumayang. Meunyoe bahasa Aceh adak meudeh, bahasa Aceh, tapi nyoe kon geutanyoe disinoe. Meunyoe geukheun lé keu imum, nyan meunyoe kupatéh lagèe haba bangai kah, mandum meuruwah, droe-droe keu bangai. Nyoe geukheun lé imum bak makmum. Hana geutreun, kiban geutreun mah. Ka. Kiban cit kondisi, peue imum teutap geudong bak rakaat keulhèe karena ka beupakaian deungon peureulèe, dan geutanyoe makmum teutap taduek tasyahud awai, nyan keuh nyan nyang bermasalah. Bila mana imam telah berdiri tegak, geutanyoe makmum falyaqum, hendaklah berdiri tegak. Atau falyantasib, berdiri tegak. Wa illa, dan jika tidak, geutanyoe makmum hana tatem ék berdiri tegak bersama imam, batalat salatuhu, bateue seumayang. Brok that mukhalafah, imum dong, makmum duek. Bateue. Peue teuma jeuet keu surah? Berarti jeuet keu surah, kon teungku imum tapaksa tapeutreun keunoe u yup. Nyan meunyoe teungku imum tapaksa tapeutreun u yup, tayue reuloh peureulèe, tayue cok sunat muakkad. Peue teuma cit nyang beutôi, geutanyoe makmum ék keudeh u ateueh, sapat ngon teungku imum, tiek sunat muakkad, cok peureulèe. Sabai tanyoe lam ulèe kan peutreun teungku imum sabe lam ulèe teuh. Pajan kupeutreun teungku imum nyan. Keu nyan, pajan kupeutreun teungku imum nyan. Kan imum tapeutreun. Kiban geutreun teungku imum ka meupakaian ngon peureulèe geucok sunat muakkad. Taneuk paksa meusaboh meuseujid. Adak meusaboh meuseujid hana geutreun. Sabab nyoe kon suara demokrasi, meukeun le suara kamoe. Kon nyang geuvoting suara, soe beutôi. Teungku imum sidroe, adak sidroe pih beutôi. Han kutreun geukheun lôn ka meupakaian ngon peureulèe. Hai kamoe saboh meuseujid 1000 meuh, meupeutreun droen, adak meu-1000 ka peutreun, hana kutreun. Nyoe peureulèe jih sunat muakkad. Nyang beutôi kon lôn treun, kah ka ék ka seutôt lôn. Ikah ka tiek sunat muakkad ka seutôt peureulèe, toh peureulèe, ikuti imam, wajéb bagi si makmum. Nyoe kon keujadian rata meuseujid gadoh ngon subhanallah, subhanallah. Jeuet takheun subhanallah gohlom beupakaian deungon peureulèe, barô geugrak punggong, barô geuék siteungoh meuseujid. Jeuet peureulèe. Nyoe ka toe geuék ngon peureulèe, teutap sunat sujud sahwi. Ha, nyan persoalan kedua yang terjadi kadang-kadang hampir semua meunasah meuseujid paksa teungku imum nak geutreun geujak cok sunat. Salah. Saban cit lagèe teungku imum tuwoe kunut. Ka geusujud. Geutanyoe tadong di ateueh, nyan hana peue karat lé. Subhanallah, subhanallah. Nyan bèk lé peudeuh bangai ikeue teungku imum. Sabab meunyoe geupatéh bangai geutanyoe makmum, teungku imum reuloh. Meunyoe ka geusujud, bah binan keudeh. Keu geutanyoe tatreun keudeh. Keujeuet. Pat teumpat kunut nyan? Teumpat kunut nyan qabla sujudi, sebelum sujud. Ka inan teumpat kunut. Fa idza sajada, apabila telah disujud, ka tasujud, zala mahalluhu, hilanglah tempatnya kunut, hana lé teumpat jih. Keujeuet karena sujud nyan adalah rukun fi'li. Ka meupakaian ngon peureulèe, hana mungken teuka meupakaian ngon peureulèe, tiek peureulèe jak cok lom sunat ab'ad kunut, hana mungken. Toh sunat ab'ad, baca kunut sunat ab'ad. Baca seulaweuet keupada Nabi dalam kunut sunat ab'ad. Ulang lom. Baca kunut sunat ab'ad qauli. Meuseulaweuet keupada Nabi dalam kunut sunat ab'ad qauli. Meuseulaweuet keupada keuluwarga Nabi dalam kunut sunat ab'ad qauli. Dong keutika baca kunut sunat ab'ad fi'li. Dong keutika meuseulaweuet keupada Nabi dalam kunut sunat ab'ad fi'li. Dong keutika meuseulaweuet keupada keuluwarga Nabi dalam kunut sunat ab'ad fi'li. Kadang-kadang lé geutanyoe na cit tabaca kunut sira tatreun, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin." Nyan seulaweuet keupada Nabi abéh. Seulaweuet keupada keuluwarga Nabi abéh. Berarti sunat ab'ad qauli seulaweuet ka talaksanakan. Sunat ab'ad qauli seulaweuet pada keuluwarga Nabi talaksanakan. Tapi di saat tapeutreun droe teuh, kon lé dalam posisi dong, peue teuma nyang gadôh? Gadôh sunat ab'ad fi'li, peue teuma? Dong keutika beuseulawat keupada Nabi dan dong keutika beuseulawat keupada keuluwarga Nabi. Teutap sunat sujud sahwi. Karena ka takeubah sunat ab'ad fi'li. Balek bak that. Maka meunyoe teungku imum, fa idza sajada, apabila telah sujud, si munfarid meunan cit ureuëng seumayang sidroe. Imum meunan surah. Si munfarid ureuëng seumayang sidroe meunan surah. Apabila ka meupakaian deungon peureulée, hana lé surah, balek bak kunut. Beda ngon geutanyoe makmum. Imum geubaca kunut. Imum geubaca kunut. Geutanyoe makmum ka leupah tasujud. Allah. Tapike tanyoe Allahu Akbar, takbir intiqalan. Berpindah dari i'tidal kepada sujud. Rupanya Allahumma hdina. Mungken teungku imum tuha bacut kheun Allahumma. Keunong putôh-putôh han. Geutanyoe klok bak tika. Ka troh bak tika geutanyoe. Jeuet tabalek, wajéb balek. Balek keudeh bak kunut. Keujeuet kareuna geutanyoe makmum wajéb meuikuti imam. Nyan tabalek keudeh bak kunut, keubah sujud balek bak kunut, nyan kon keubah rukon fi'li, jak cok sunat ab'ad kon. Keubah rukon fi'li, keubah peureulée, jak cok peureulée, teuh peureulée. Geutanyoe makmum wajéb meuikuti imam. Nyang hanjeuet balek soe? Imum nyang hanjeuet balek. Soe lom nyang hanjeuet balek? Munfarid ureuëng seumayang sidroe. Adapun makmum, ka leupah sujud, jeuet balek keudeh bak kunut, ka leupah idong bak rakaat keulhèe, jeuet balek bak tasyahud awal seutôt. Seutôt teungku imum, nyan lé si makmum. Jeuet. Jadi, bék tapaksa teungku imum tayue balek bak kunut. Bék. Nyan geutanyoe treuk. Ka. Persoalan nyang keulhèe. Watée teujadi keukurangan bak teungku imum. Teuh keukurangan antara laén tuwoe tasyahud awal atau tuwoe kunut suboh. Ka teujadi keukurangan. Lheueh tuwoe geukunut suboh atau lheueh tuwoe geutasyahud awal, tuwoe geuh lom bak geusujud sahwi. Tuwoe geuh lom bak geusujud sahwi. Phon-phon ipeukaru di jén, nak tuwoe tasyahud awal. Eunteuk kon ka reuncana geuneuk sujud sahwi, habéh geubaca tasyahud akhé geuneuk sujud sahwi, gohlom saleuem. Teunyata ipeukaru lom di jén, ipeutuwoe lom sujud sahwi. Ikheun lé jén han kupuléh angén. Bahasa Indonesia tidak lepas angin lah. Bahasa Indonesia bangai. Tidak lepas angin, han lheueh angén, nyang ban igoda. Nyang peurtama tuwoe sunat ab'ad tasyahud awal atau tuwoe sunat ab'ad kunut. Lheueh tuwoe nyan sunat ab'ad, ipeutuwoe lom putra untuk sujud sahwi gohlom saleuem. Kan ka dua lapéh ikeureuja di Iblih, ikheun di Iblih, lheueh keu kèe, kon lheueh keu kah. Iblih pane peugah haba ulôn tuan. Na peugah haba ulôn tuan, pane na, keu nyan ikheun lheueh keu kèe. Adak ka palek seureuban lheueh keu kèe. Nyan ban ikheun di Iblih, nyan Iblih su, nyan kon lôn su Iblih. Ha, ka. Timoh peurtanyaan. Nyan keukurangan nyang teujadi dalam salat imam. Nyang peurtama tinggal sunat ab'ad. Nyang keudua tuwoe sujud sahwi. Timoh peurtanyaan. Geutanyoe makmum na sunat sujud sahwi untuk tatempé kekurangan yang terjadi dalam seumayang si imam? Nyan pertanyaan. Geutanyoe makmum. Hai meunyoe ka geusujud droe geuh cit ka aman taikot laju. Nyoe droe geuh pih hana geusujud, peue taikot? Kurong meusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Timoh pertanyaan, geutanyoe makmum. Yoh gohlom tasaleuem. Na sunat sujud sahwi? Jawaban jih sunat. Wa sunna lil ma'mumi, dan disunatkan bagi si makmum. Ha, peue teuma disunatkan sajdatani, akan dua boh sujud. Peue makna dua boh sujud? Nyang keu sujud sahwi. Sujud tilawah saboh. Meunyoe sujud sahwi, ka sujudi shalah, sama seperti sujud salat. Sujud salat setiap saboh rakaat padum boh sujud? Dua. Sujud sahwi padum boh? Dua. Ka ladôm na cit bak sujud sahwi saboh. Kon. Sujud tilawah saboh. Sujud sahwi dua. Kiban geupeugah. Wa sunna, dan disunatkan, lil ma'mumi, bagi si makmum. Akan apa disunatkan? Sajdatani, akan dua boh sujud. Sujud sahwi. Sujud sahwi. Ha. Sunat bagi si makmum, ha, untuk melakukan sujud sahwi. Keujeuet. Li sahwi imamin mutatahhirin, karena lupa imam yang suci. Kon imam yang berhadas, karena lupa imam. Toh lupa imam, bisa saja lupa imam terhadap tasyahud awal atau lupa imam terhadap kunut suboh. Kita lanjutkan sedikit lagi. Disunatkan bagi si makmum akan dua sujud, yakni sujud sahwi. Kon dua boh sujud, sujud sahwi. Sujud pertama, duek antara dua sujud, dan sujud kedua. Nyan sujud sahwi nyan ka sujudi shalah, sama seperti sujud salat. Kiban sama seperti sujud salat? Nyang peureulée watée tasujud dalam salat, nyan juga jeuet keu peureulée dalam sujud sahwi. Sujud dalam salat na wajéb keunong anggota tujoh. Dua teulapak tangan, dua lutut, kon ka empat, dua ujung kaki, kon ka enam, kemudian jabhatun, dahi. Padum boh? Tujoh. Kon nyoe wajéb keunong anggota tujoh bak sajadah, bak sujud salat? Jawaban jih nyoe. Sebagaimana bak sujud salat wajéb keunong anggota tujoh bak sajadah, watée sujud sahwi lagée nyan cit wajéb. Hana keunong anggota tujoh, hana sah sujud sahwi. Nyang keudua, watée sujud dalam salat, sujud pertama, na wajéb tumakninah? Wajéb. Na sujud hana tumakninah, ék sah dalam salat? Han sah. Bak duek antara dua sujud dalam salat, na duek tapi hana tumakninah, ék sah? Han sah duek antara dua sujud. Sujud keudua, na sujud tapi hana tumakninah, syuk, syuk, ék sah? Sebagaimana wajéb tumakninah bak sujud dalam salat biasa, meunan cit bak sujud sahwi juga wajéb tumakninah. Hana tumakninah, hana sah sujud sahwi. Sebagaimana wajéb tumakninah bak duek antara dua sujud bak salat biasa, meunan cit wajéb tumakninah bak duek antara dua sujud bak sujud sahwi. Na duek hana tumakninah, han sah. Meunan cit bak sunat. Sebagaimana bak sujud biasa sunat baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, meunan cit bak sujud sahwi. Sebagaimana bak duek antara dua sujud bak salat biasa sunat baca rabbighfirli warhamni, meunan cit bak duek antara dua sujud, sujud sahwi. Sama. Yang wajib sama, yang sunat sama. Wa qila, dan dikatakan orang pendapat kedua, tabaca bak sujud, subhana man la yanamu wa la yashu. Sama. Sujud. Oh, sujud. Ulang. Berarti apabila terjadi kekurangan dalam salat si imam, Putra kekurangan bunoe tuwoe tasyahud awal, contoh. Atau tuwoe kunut. Kemudian tuwoe lom sujud sahwi. Disunatkan bagi si makmum untuk sujud sahwi karena lupa si imam bunoe. Keupeue teuma sujud sahwi harus dilakukan oleh si makmum? Jibran karena ditempel li khalali, terhadap kekurangan yang terjadi fi salatihi, dalam salatnya si imam. Lé si makmum jitempel kekurangan yang terjadi fi salatihi, dalam salatnya si imam. Soe tempel? Ditempel lé si makmum. Pajan teuma lé si makmum nyan isujud sahwi? Ba'da salamil imam, sesudah salam imam. Watée ka geukheun, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Oh, latée geutanyoe, oh, hai Teungku Imum meutuwah. Lheueh tuwoe tasyahud awal, tuwoe lom sujud sahwi. Kan nyan barô tateupeue tuwoe sujud sahwi. Pajan? Watée ka geusalam. Maka lé geutanyoe makmum tatempel kekurangan yang terjadi dalam salatnya si imam, ba'da salamil imam, sesudah salamnya si imam. Tempel. Tempel. Nah, berarti meunyoe na kekurangan bak Teungku Imum, nyan tugaih geutanyoe makmum tempel. Nyan ban konsekuensi meunyoe ka takheun makmuman lillahi ta'ala. Nyan konsekuensi. Hana cilek-cilek. Troh bak tingkat kekurangan yang terjadi bak imam payah itempel lé si makmum. Berarti ateueh nama ka takheun makmuman lillahi ta'ala, hana lé cilek-cilek. Sabab Teungku Imum nyoe kon sira, meunyoe sira jeuet tacilek. Nyoe Teungku Imum kon sira pun tacilek. Biasa sira tacilek kalau tapajoh bu, nyoe imum hana cilek-cilek. Nyan ban konsekuensi. Man kekurangan nyang teuh. Nyan kekurangan nyang meumada deungon sujud sahwi. Adapun kekurangan rukon, contoh tuwoe geusujud nyang keudua lam seumayang, jeuet teugantoe ngon sujud sahwi, han. Tinggai Fatihah jeuet teugantoe sujud sahwi, han. Tinggai rukuk jeuet teugantoe sujud sahwi, han. Ateueh nama tinggai rukon, baik rukon qauli, rukon fi'li, ya rukon qalbi atra latih. Saban cit teulatih. Nyan hana jeuet teugantoe ngon sujud sahwi. Rukon nyan tacok keumbali. Surah nyang terakhir. Watée geusujud sahwi lé Teungku Imum, geutanyoe makmum na wajéb ikot. Hai, karena sujud sahwi kon sunat. Kon meunan surah. Apalagi geutanyoe masbuk. Barô saboh rakaat pun sujud sahwi teuma. Cit gohlom taduek tasyahud akhé pih. Atau gohlom nam saboh rakaat pih, lheueh takbiratul ihram langsung tasyahud akhé laju ngon Teungku Imum. Ha. Atau, ha. Ha, si masbuk. Timoh pertanyaan. Watée geusujud sahwi Teungku Imum, geutanyoe makmum na wajéb ikot sujud sahwi? Nyan persoalan. Wa inda sujudihi, dan sabet ketika sujudnya si imam, ketika sujud sahwi dilakukan lé si imam. Maka fayalzamuhu, lazim akannya sujud sahwi al-masbuku oleh si masbuk, wal muwafiqu dan oleh si masbuk, oleh si muwafiq. Si masbuk, si muwafiq, mandua wajéb mutaba'atuhu, wajéb mengikutinya imam. Meunyoe imum ka geusujud sahwi, si makmum wajéb mengikutinya imam. Apakah si makmum tersebut sebagai muwafiq atau si makmum tersebut sebagai si masbuk? Wajéb mengikuti imam. Keujeuet, karena geutanyoe makmum wajéb mengikuti imam, baik geutanyoe sebagai muwafiq maupun geutanyoe sebagai si masbuk. Wa illa, dan jika tidak, pun tidak, han tatem ikuti, alah peue ikuti teuma, kon sunat jih sahwi. Apalagi droe keu masbuk. Dah na kuteupeue pih putra kejadian tuwoe gobnyan. Tasengaja han tatem, dah tateupeue atra nyan han jeuet. Wa illa, dan jika tidak, han tatem sujud sahwi, tasengaja, dan tateupeue atra nyan han jeuet. Batalat salatuhu, bateue seumayang. Apakah dia makmum sebagai muwafiq atau makmum sebagai masbuk? Bila mana han item sujud sahwi bersama dengan imam, batalat salatuhu, bateue seumayang. Bila mana sengaja dan iteupeue atra nyan han jeuet. Bateue seumayang. Nyang keulhèe. Nyan ban konsekuensi ateueh nama ka takheun makmuman lillahi ta'ala. Trok bak sujud sahwi pada seutôt. Ha, pertanyaan terakhir nak tapeuhabéh. Oi, lôn hana lôn teupeue keujadian tuwoe teungku imum bunoe. Sabab watèe tuwoe teungku imum, tuwoe baca tasyahud awal. Ilôn galak ikot, galak lôn ikot teungku imum. Karena lôn ikot teungku imum barakaat keulhèe. Tuwoe teungku imum tasyahud awal. Ilôn lôn ikot teungku imum barakaat keulhèe atau rakaat keupeuet. Nyan kiban na payah lôn sujud sahwi? Teutap. Walau kana sahwuhu qabla qudwatihi. Sekalipun adalah lupanya si imam qabla qudwatihi, sebelum mengikutinya. Bèk tapeugah, ilôn peue pasai kusujud sahwi. Gobnyan tuwoe keubunoe tasyahud awal, ilôn kuikot gobnyan keu barakaat keulhèe atau rakaat keupeuet. Mantong likot lôn ka hana tuwoe geuh. Tuwoe geuh likot peue urusan ngon lôn. Maka geugayah geupeuhabéh surah. Walau kana sahwuhu qabla qudwatihi. Sekalipun adalah lupanya si imam qabla qudwatihi, sebelum mengikutinya, tetap si makmum sunat sujud sahwi, tempel kekurangan yang terjadi fi salatihi, dalam salatnya si imam. Diberlaku ba'da salamil imam, sesudah salam imam. Mungkin 'oh noe mantong, karena hana mungkin tatamah lé, padahai na bacut thèe teuk, tapi karena mengingat mantong.